Akumva ko atemerwa. Rero mu gihe yumva ko atemerwa mu rugo rwiwe, nabonye hariho n'abamama bashobora gufata abana bakababwira amajambo ku base, amajambo atameze neza, ati: "Papa wanyu murabona ameze uku, ameze kuriya", bigatuma abana nabo ubwabo bashoboye kubwira nabi papa wabo, se wabo akumva yuko atemewe mu rugo, atemewe mu rugo. Ugasanga umugore ariko abwira ibintu abana, ibintu by'ibanga, cyangwa akabibwira abantu bo mu muryango. Muri ibyo bihe byose biragoye, biragoye ko umugabo bimufatira mu rugo. Ni ukuvuga ibyo bintu bica bituma yumva uyu munsi iri jambo, akumva sinemewe pe.